masijongeke uba ilimithi kabani ka-one over x xa ux esondela kuzr uba ingubani siyayazike into yobana xa sisuka kweli cala liminus sisondela kuzro umzekelo sithi sino-minus 0ero point 0e 0o 1ne uf of x uya kubani ku-minus one thousand xa usiya kubani umzekelo usuka ku-0ero point 0ero 1ne sinominus one hundred ngokuya usondela ngokusondela ke kubani ku-zr umzekelo uba nominus 0er point 0e 0e z 0 ube noziro abanintsi uyayazi e into yokubana ifuncshin yakho izoba nguminus omkhulu kakhulu yiloo nto ke okay, sizathi siyiboniseke namhlanje uba kwenzeka ntoni xa usondela kubani kuziro xa usuka ngasentla nangasezantsi umzekelo xa usuka kumanani amakhulu xa ngu-zer point zeo one kweli cala elintheni lipositive ziyazi uba sizofumana u-one hundred kantixa uyawusondela ngokusondela ube no-zer point ze z one usuka kweli cala linjani liplasi uzoba nenani elikhulu elingubani elinguplasi umzekelo xa uno-zero point ku zero zeo one uzoba no-plus one thousand ngoku ke uzawuthi uqaphela ke into yokubana xa usuka ku-zero kweli cala lincinane uzoyofumana inani elikhulu elinjani eliminus okanti naxa usuka kuziro kweli cala elinjani liplasi usondela ngokusondela ku-ziro uzofumana inani elikhulu elinjani eliplasi ngoku ke loo nto singathini ke xa sesiyibhala ngokwemets xa siyibhala ke singayibhala ngolu hlobo uqapheleke into yokubana ilimithi yakho kufuneka macala omabini ithini ikunike inani elinye ukuze ibe yathini kanti ibe ikhona ngoku ke loo nto masiyijonge ngegrafu uba ime oluphi na uhlobo xa uyijonga kwigraf kubakalo xa siyibona ngamanani siyayibona uba yenza ntoni ngoku ke masiyenze le nto endithetha ngayo xa ux ebamncinane kakhulu siyayazi into yokubana ifancsin yethu kweli cala litheni liminors xa isondela kuziro kakhulu iyayazi into yokubana xa usondela ngokusondela kuziro uyawufumana ubani ux u-f of x omkhulu kakhulu kodwa onjani o minus cala liminus minus nto ke igrafu yethu isihla ngokuhla iya kumanani amakhulu y kodwa anjani aminus kodwa ke into inye iyafana naxa kwelicala cool, likhulu lipositive ufumana xa usondela ngokusondela ku zero uyaqaphela into yobana igrafu yakho yonyuka into engapheliyo izaufumana uzofumana amanani amakhulu Uke, si, ngoku ke sathi sthike ngoku intoni ilimithi yethu xa usiya kuzero iza kunika ntoni kuba kaloku siyaqaphela uba kwelinye icala sifumana amanani amakhulu anjani anegative okanti kwelinye sifumana amanani amakhulu anjani apositive ngoko ke ithini ke loo nto uyazazi ke intoni ii-properties zakho okanye izinto iilimithi ezithethayo ngazo uba xa usuka kweli cala liplasi uthini f of x siyamazo uf of x wethu ngu ahlule ngo x ngoko ke xa usuka kwelicala cala liplasi uyaqaphela into uzathi uzawuthi ufumane inani elikhulu elinjani eliplasi ngoku ke sisithi uzofumana uplus infinity nansi ke lento nto siyithetha xa sithi linani elikhulu ubeka oluphawu luthwa xa ukubizwa ngubani nguplus infinity ukanti xa usuka li minus liminus x xa esondela ku-zero esuka kwelicala li liminus uyaqaphela into bana ufumana inani elingakanani elikhulu lika f of x xa usuka kwelicala li liminus kodwa elinjani eliminus minus nto ke sizathu sibeke olu sithi litheni sithi ufumana uminus infinity nansi ke le nto ngayo xa usuka kwelicala li liminus usiya ku-zero uf of x wakho uzoba ngubani uzoba linani elikhulu elinjani eliminus elinja londo ke sibeka all power sithi ngu minus infinity kuba bendithilo ke iproperties zakho okanye izinto zakho ozaziyo ngentoni nge limits xa i limit isiza macala amabini kodwa ingakuniki into enye ithetha ukuba londo asinayo lo limit ayithini ayi exist ngokoke into engekhoyo sizathi asinayo ke lo limit xa u x esondela ku zero kutwa i undefined okanye ayifumaneki antsoke into esichazela yona ke ilimithi funeka ujonge into yokubana xa usuka amacala omabini usuka kwiplasi okanye usuka kwi-minus ufumana inani elifanayo na masijonge omnye umzekelo kuba kaloku yonke into imnandi ngemizekelo Masijonge kuba le function yethu ime ngoluphi nawo uhlobo kuthiwa x usondela kubani ke kulo umzekelo kuba kaloku siyayazi into yobana yethu ukuze bekanti ikhona kufuneka xa usuka amacala omabini ufumane inani elinye sisathi ke i-x sendela ku-zero kabani kalimithi ilimithi ifunction yethu ngoku ingu-one umahlulahlule engobani ngox kued ngoku ke soijonga kakuhle kwigrafu ke le nto ukuze siyibone kakuhle kuba lou sibonile nakumzekelo odlulileyo uba igrafu yethu yiyona esichazela kakuhle uba kwenzeka ntoni ngantoni ngale limithi yethu ngoku ke sinobani sinoxqued ke ngoku ongaphantsi kwuntoni ongaphantsi kuqhekeza lethu i fraction yethu ke u denominator goko uyaqaphela into okubana awusuka ngasenhla masibeke lento nthetha ngayo sibene no x sibene nanku u x wethu gokuke u x ongu zero sayazi ndoba ngilo besimenze ngaphambili akekho ngokuke masijongeke xa usondela ngokusondela ku zero ungade ufile ku zero masithi sinobani siqale kwelicala lipositive okanye li plus sino-zero point one siyayazi ke uba u-zero point one square d uzakunika bani uzakunika u-one hundred xaw ngoku ke sibe nominus zero point one sijonge into yoobana uzawuthi asinike bani u-zero point one square d uzaba ngubani umahlulahlule ngo-one izaba ngu-one hundred lowo kuba kaloku sinesquare cause kaloku into yenzayo ngoku uzawuthi uphinde uyiphindaphinde kwangayo le nto iminus yiloo nto ke iza kunika inani eliplasi siphinde sijonge uba ngokuya usondela usondela kubani ku-zero xa uno-zero point zero one uzofumana bani u-one thousand xa usuka u-ten thousand xa usuka kweli cala linjani liplasi naxa usuka kwili cala limainusi ke ise kwa into enye uzofumana u-ten thousand kuba kaloku sinosigweti elinani uliphindaphinda kabini kwangalo yazi ke xa uphindaphinda iminus ikunika intoni into eplasi yiloo nto ke sinobani sino-ten thousand nakweli cala ngoku ke ime ngoluphi na uhlobo legrafi yethu nantsi ke siyayibona uba xa usuka kweli cala liminus xa usondela ngokusondela kuzero ufumana inani elikhulu kakhulu uzawuthi ulufumanekelonani elikhulu ngokuya ngokuya usondela yiloo nto ke igrafi yethu isonyuka ukanti naxa usuka kweli cala liplasi uyabona ukuba ngokuya usondela ngokusondela kubani kuzero ufumana inani ifancshin yethu iya iba nkulu ngokuba nkulu kuba galoku sibonele uba xa uno-zero point one uno-hundred xa uno-zro point zero 1ne unothousand xa uno-zr point zr z z zro one uya usonyuka ngokonyuka ngokonyuka kakhulu ngoko ke ithinike ilimithi yethu ilimithi yethu xa ux esondela ku-zro usuka kweli cala linjani usuka kweli cala liminus siayazi so, ke ifanctini yethu uba ingu-one umahlulaahlule ngox kweda iza kunika bani iza kunika uplus infinity nditshileo kuplus infinity uba izoba into enkulu kakhulu enjani eplasi ukanti naxa usuka kweli cala liplasi ilimithi yethu iza kunika ntoni uyaqophela kwigrafu uba iya kuplasi infinity nayo ithini ke loo nto ngeelimithi zethu siyayazike iipropeties zayo uba le nto ithethwa ziilimithi uba ithini ithi xa inani lisuka lisiya kwinani elinye ilimithi yethu isiya kwiinani elinye emacala omabini ikhona ngoku ke sizawuthi iya kubani ku-infinity plus, infinite. Ku plus, plus infinity iba linani elikhulu kakhulu kuba kaloku siyazazi ba xa usuka plus ikunika uplus infinity xa usuka kuminus ikunika uinfinity ngoko ke xa uzazi iilimithi zakho kanye imida yakho uzathi ugqibe ke ngok into okubana le limit iya kubani kuplus infinity iba linani elikhulu kakhulu goku ke sizauthi sizenzeke ezi eminye imizekelo edibaniselene nantoni neli mitsi kwixesha elizayo ndiyabulela inkosi